Ub, zej zos txhom los ob peb tug ntses zoo nkauj kawg lauj. Không có đâu, có mấy con pà này thôi. Có mấy con pà này thôi. Ub, không có con bé hơn à? Không có con bé hơn đâu. Có mấy con pà này thôi. Yam no mas no tsis no los. Tsuag, hov tsuag piav tseem tshuav coob puas tab mas nrov zaug. Tseg tsis tseg. Saib yam no muaj ntses lawm. Tag zos mus ua kev lug es moog txhom ntses noj lawm. Peb lub zej lub zog nws zoo nkauj li no lawm. Cov liaj na. No peg zog na. No yog tus kwv dleg moog rua nraag laj. Lub nub twb yuav poob qho lawm. No yog lub faim laj tso dlej moog rua nraag lawm. Tus no laim npaab lawm. Pej xeem tag zog sawv daws moog txhom ntses ua si. Ntawm peb lub zej lub zog mas zoo nkauj heev na, taj heev li na. Nyob rua xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, Sơn La, tỉnh Sơn La đấy. Cảnh đẹp thật đấy. Hôm trước bị ngập thế là còn mất hết cả muôn màng. Poob tag nrho, thov dlej nyab poob tag nrho ib cim laj. Ho zoo nkaus lub hiav txwv kws zoo nkaus Ham Loos ntawm lawm. Pab no lawv nrog qaab dleg lug rua, lawv lug rua pab nrov peg no cuab lwm ib cuab, txhua yam puv nkaus lawm na. Mam tsom ib ncig moog kws ntawm cov kws lawv moog rua peb saib. Con này chia thịt thế này. Cá đấy. Dli yaug dli ko ne. Mob ntau li os. Mob hnub hab ob pob hnub hab li. Tag zog noj ib los kob ntsiag. Cas ib plag twg li tuaj twg li mam noj. Muaj kua xwb ces muab cov nyuag ntim yau ces ib lub hav cawv ib lub ib mev ces thaum kua ib li pas tuaj. Ib plag, plag peb, tsuas ib qho plag peb li tuaj mus tod li mas saib peb li tau tuaj li mas sib qib lawm, yog tej tsum kws muaj ntau no ces mus qib. Tab yog ntaus los kua xwb, noj kuv kav tag los ntaus lawm, ntaus nyag lawm. Kuv tsis los dlav, noj los xwb. Ib plag tso, kuv qab nriag twg lawm. Dlav los tsis muaj dlav, mov tsis muaj mov. Kuv ob pob, tej twg tsis muaj yeej npaum. Bọn này lâu nha. Wb puab tau coj tuaj txug, puab coj tuaj txug li no. Kuv tsis muaj dlav, plag puab tuaj txug li no. Saib cov yawg noj, muab mej kuas ib ntsis tsuav li mas noj. Kuas yog yawg ib plag li mas noj. Puab tav tuaj tsis txug lawm. Dlav los qiv na, tus haus tag nrho tso plhuav na. Tus ib cov ya los na. Peb mas. Ho tiag. Lâu quá. Ib kaum maj. Hnav lug tas, hnav lug, tau plag puab tseem lug. Cov puj yuav mov tuaj tsis paub txug lawm. Kuv tsis dlav hav. Dlav tiag. Nqa mov rau txiv caj thiab.